Als ik zeg Friesland, wat is dan het eerste wat in jullie opkomt? Ja, ik heb een vriend, Simon, dus dan denk ik aan Simon. Koud, wit, nat. Dat is hier van net koud hier. Net kouder als in de rest van Nederland. En we ben ik net al boeren. Elfstedentocht is jammer genoeg nog lang het west, dus ja, zet al een beetje verkeerd. Ja, ik denk gewoon gelijk aan die vlag. Die, rode... Rood. Gewoon iets van hun, Oh ja. zeg maar. Ja, die rode vlag, ja. Aan die rare taal, ze praten zo anders. Dat is net aardig. Nee. Nee, hun hebben een rare taal. Ik heb ooit gehoord dat wij als de Sims klinken. Damn nu? Fuma Jibs. Ja, ik vind het wel een leuke taal. Fries of zo, die taal. Voor de rest, ja, ik heb geen idee eigenlijk. Ja, eigenlijk het idee dat ze hier al jaren nooit west binnen. Ze had alleen nog maar hoe boeren en zo en de taal en verder weten ze het eigenlijk net. Dus ze moet hier maar eens komen. Als kot. Echt vreselijk. Ja, gewoon nee. Nou, ze zitten zelf ook net al te best, dus ja, wist. Ja. Ja, gewoon een beetje Duits dat nooit helemaal goed gevormd is. Ja. Ja, dat vind ik nou gemeen. Het is hier voor geen Duits, het is Fries. Boeren en superballen. Er is volle meer. Tjeggers, het is geweldig. Kom eens del, hé, Haarlemmers. Of Alkmaar, waar wie het nou? Haarlem, mooi.